Knowing the will of God in your life, panangamo iti pagayatan ni Apo Diyos ti biyag mo. Kahit kung nga isuro no kasano nga mamuan iti pagayatan ni Apo Diyos iti biyag mo. Gaputa siya kat mabalinak nga gisuro in my own study in the Word of God, and at the same time in my experience. Gaputa napadasak no kasano nga indalan ni Apo Diyos iti biyag ko manipod idi ka ubing ko nga siyak nga ubing ket kunak nga awan iti turungon iti biyag ko kunak nga tita kata kunak nga rod ket siyak ket bubo nga ubing idi ta isu iti mangmangeg ko nga siyak ket bubo nga ubing ket din makelak nga kunak nga awan iti pakausaran iti biyag ko. Okay, nga nag high school ak idi after graduation ti high school ket kunak mot nga engineer ta at least amok mot nga ag drawing, amok mot iti basit iti mathematics inya. So nga nag enroll ak iti engineering wenno architecture jay first. Sakto sukatan iti geodetic engineering ket 3 years ko iti kolehiyo in mighty ayab ni Apo Diyos kanyak agbalin nga mga kasabay iti sauna iso nga kasano nga maamuan tayo so nga no apay nga adaak dito nagbalinak nga pastor may kasabay iti sauna ni Apo Diyos ket dayta ket gapu iti panangamo iti pagayatan ni Apo Diyos. Hallelujah. Kanuray pa iti panangasawa. Uray pa iti decision no kasano nga maamuan no inya iti trabaho. Ket amo tayo kadi. Amo tayo kadi nga mangilasing iti pagayatan ni Apo Diyos. Hallelujah. Anda ba iti nangibagakan yam nga dagiti babaro dita. Nga datin may bang babae kat kunana kat siyak ti pagayatan ni Apo Diyos ngagbalin nga asawa adda ba iti kasday dagiti agbirbirok iti trabaho dita pagayatan ni Apo Diyos nga agabrod ka pagayatan ni Apo Diyos nga agbusiness ka adda ba dagiti ket awan iti kasiguraduhan no haantay nga amon iti pagayatan ni Apo Diyos gaputa mo yung aduda iti agabrod nga saan nga nasayat iti biyagda. Okay, aduda iti ag business nga mayat, aduda iti ag business mo nga mabangkrap. Okay, aduda iti nagasawa nga mayat nga inkarkararag na nga isudat agasawa but after how many years ni agbabawi daw nga kamalikan uti nasawa da. Okay, anya iti pagayatan ni Apo Diyos. Umun-una, number 1 nga maamuam. Iti pagayatan ni Apo Diyos ket it is not based in your feelings. Okay. Saan nga naibasar iti rikriknaon? Gaputa dayta nga riknaket makaalilaw dayta. Dayta nga riknaket agbaliw dayta. Agbaliw. Isu nga iti panakiasawa saan nga maibasar iti rikna. Ayatan nga kakabsat ni Mary idi nagparang iti anghel kenkwana. Okay. Kuna iti anghel ken ni Mary, rejoice, highly favored one. The Lord is with you. Blessed are you among women. Kunana kat nariribukan ni Mary pay nakaskas dahaw dito nga greetings dito nga kablao dito nga anghel nga ibagbagangan na ti favor ni Apo Diyos adda kaniya. Okay, ni Apo Diyos adda kaniya gaputa dito nga tiyempo bihira iti presensya ni Apo Diyos ngum apay nga ibagbagan nga the Lord is with you. Ket kunana pay nga nabendisyonan ka, naiduma ka kadagiti amin nga babae. So nga dinangog na dayjay nariribuhan. Okay. Ngumidin explain ni
Anghel, Angel Gabriel, okay? Nyati kuna nakat agsikog ka, aganak ka. Ti may nga mangisalakan. Okay, mangisalakan iti lubong. Kat kuna ni Mary, apay nga awan mo tiyam amo nga lalaki. Awan ti nakakaidak. Ito'y katrabaho ti Espiritu Santo, kuna jay anghel. Katamom iti respan niya ni Mary. Okay, Mary said, "Behold the maidservant of the Lord, let it be to me according to your word." Ada jay word, jay saum. Iparparang na dito iti saum ni Apo Diyos. Isu nga haan nga feeling, agbalbaliw iti rikna ayatan nga kakabsat. Okay? According to your word. Number 2. So, very clear kada tayo. Sao ni Apo Diyos iti pangamuan, iti pagayatan ni Apo Diyos. And number 2, not based in what you see. Haan nga maibasar, ijay makitkita iti matam. Okay. Ijay Genesis 13:10-11. Dito nga ijay agpili ni Lot iti papanana. Dalat in Abraham, agkadkadwada. Okay, di damdamo mayati panagkadwada. Ngam idibin maknang ni Abraham in maduti adipon na in maduti tarakan na. Okay? In maduti animal na. Uray mot nilat bin maknang in maduti animal ti tarakan da herds da kunada. Okay, agap apa mo tunon dagi jay adipon dan. Dagi jay trabahador da. Okay. Isu nga kuna ni Abraham masapul nga agsinata. Okay? Kat no mapan ka ijay kanawan, mapanak ijay kanigid. No mapan ka ijay kanigid, mapanak ijay kanawan. Kasjay iti kuna ni Abraham. Nagpilian na ni Lot. Okay, niya ti pagayatan ni Apo Diyos. Ijay verse 10, ti chapter 13 ti Genesis. And Lot lifted his eyes and saw all the plain of Jordan. Jay mata. Dikita na di jay plain of Jordan. Mayat ti danom na, watered everywhere. Idi palang hangas dinadaal ni Apo Diyos iti Sodom and Gomorrah. Like the garden of the Lord. Mayat matunon dito nga papanana, kasla jay garden of Eden. Well, napintas dyan na pananilat. Like the land of Egypt as you go toward Zor. Okay. Then Lot chose for himself all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated from each other. Nagsinada. Okay, nagpintas gayam ti Sodom and Gomorrah nga napanan ni Lot. Nabindisyon na. Mayat ti panakadanon dagi jay fields da, dagi jay garden da. Kasla Egypt, kasla Garden of Eden. Okay? Ngam amo tayo ti story. Sa binmaknang nilat ijay ngam nadadaal ti lugar dinadaal ni Apo Diyos. Dinadaal na iti apoy. Okay? Isu nga it is not based on what you see. Haan nga amin nga napintas dagiti babaro dita. Han nga gaputan na pintas ket pagayatan ni Apo Diyos. Napadasan tayo dayta. Agbalo ti panagkita, dinamdamo na pintas. Maramdama agbali to manon. Tikin na pintas agbaliw. Tikin na gwapo agbaliw dayta. Isu nga it is not based on what you see. Makaalilaw, isu nga walk by faith kunana. Not by sight. Nya nga ta iti sikreto. And number 3 is not based in your dreams. Haan nga maibasar ijay tagtaga inok mo. Dito iti kinapod mo. Masyak kayo ba dito? Haan nga maibasar ijay tagtaga inok. Numan pa siya, amuyo.
No apay nga adaak dito'y kibungan. I'm from Bugias, ag ministry dito'y kibungan. Aminok nga naway uyawak ga po ti tagtagainok po. Idi 2011 nga kunami nga umay kami dito'y kibungan. Noong 2009 pa lang, in-share ko DJ dream ko. Nga iti dream ko kat nakita iti lugar nga kibungan. Nga saan ko pa nga nabadbadokan ng nakita kung paulit-ulit iti tagtagainap ko. Okay. Nakita DJ banbantay, nakita DJ kalsada, tahal si maruti kanayon nga pagpagnaan mi. Inhaw ka nga iti tagtagainap ko, magmagnaak iti gubernur Bado Dangwa National Road. Anpay nga na simentado ini, DJ tinatagtagainap ko. Okay. Natagtagainap ko pa yang masim-simentado natagtagainap ko dagi nga road opening. Kat iso iti nakay uyawak. Okay. Ngam amoy ayatan nga kabsat ad-adalo. Okay. Tiga po na nga inmay kami ditoy kibungan is because of the word of God. Nawatan tayo ayatan nga kabsat. Manunga tawon min dito yan. Ag 14 years kami dito. Okay. Kat nabalin nga da iti sulisong nga agsugli. Ije nagapuan mi. Okay, gaputa aduti awis. Nga gapu iti word of God. We will stay here. Okay? Iso nga ti maibagak iti tagtagainap nga saan nga in-confirm iti sao ni Apo Diyos. Saan nga pagayatan ni Apo Diyos. No tinagtagainap mo lang dayta, banog mo lang dayta. No tinagtagainap mo lang dayta, baka stress mo lang dayta. Ano nga ibaga nga tinagtagainap ko sika ti asawa. Tinagtagainap ko nga dayta nga ubing mo kasoy. Mapan tayo nga mapan iti sao ni Apo Diyos ayat nga kabsat. Gaputa Psalms 119:105. Niyati kunana, your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Anang kunana nga, your dream is a lamp unto my feet. My dream is a lamp unto my feet. Han nga kasjay. Nudikat your word. Hallelujah. Iso nga it is based in His word. Nga uray ije 2 Timothy 3:16. Niyati kunana, all scripture is given by inspiration of God. Amin nga scripture sa ni Apo Diyos Biblia na ited iti panangidalan ni Apo Diyos ano nga kuna nga all dreams in scripture the word of God is profitable for doctrine. Iti doktrina iso ti surusurutam iso iti guide mo iti doktrina ti biag iti lubong ti guide mo is the doctrine of God used to rebuke you for reproof kunana dito. No niya ti saan nga nasaya at i-rebuke na ka. Okay? For correction. Tapno i-correct na dagi jay nga mading aramidon. It's not your dream. It's the word of God. For instruction. Tapno masurusuro ka iti biag ti kinalintag. Okay? Dahil dyan. Kan word of God in the peace of God. Kuna ni Yesu Kristo, John 14:27, peace I live with you. My peace I give to you, not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. No dati tal na kanyang pagayatan niya Apo Diyos. Hallelujah. No nariribo ka han nga pagayatan ni Apo Diyos. No dati tal na kanyang tital na nakakayat nga sa awan ti problema. Amoy tital na uri ada iti bagyo ti biag, uri ada iti pakasaksaktam dita, uri ada iti nyaman dita, sakit dita, utang dita. Ngam no ada iti tal na iti pusong. Okay? Dita ti pagayatan ni Apo Diyos. Kun adu da pay ayatan nga kakabsat. Sapay lang kumata dati na adal tayo dito.